Vwala, ser zami, mo salie zot dan le nom de Jésus-Christ. Kontan ankor enn fwa pou kapav et la pou partaz set bonn nouvel di rwayom. E donk, le Segner li dir, "Ale partou lemond, prese labonn nouvel a tout lakreasion." E nou kontan vreman pou kapav partaz set bonn nouvel. Ya, nou finn bien beni vreman pandan se moman de live e zis apre se moman de priyer. E li pou parey, kouma mo fini priye, kouma mo fini aport laparol, e enn moman de poz, anviron enn 5 a 10 minit, ki nou pou kapav, zot kapav mark zot bann reket de priyer, e nou pou priye ankor pou zot azordi. E donk, vreman, apre ki zot fini marke, nou pou la pou kapav priye ansam avek enn lekip ki par deryer, mo rapel zot, nou pe kontigne priye pou zot. E les vreman nou pou al dan laparol de Die. E azordi, nou pou parl konsernan lalimier. Ebien, nou pou get lapwisans de lalimier, nou pou gete vreman ki lalimier li kapav fer. E mo le de tou mo leker akeyir zot, hein, mo swet zot labienveni, vreman an live. E donk, mo krwar ki set parol, li pou ekler boukou bann personn, li pou ekler to lavi, li pou ekler vreman set pwisans ki ena dan set parol, e to lavi, to fwaye, to fami, to biznes, vreman, e to leker, e li inportan. Donk, vreman, nou pou lir dan Levanzil selon Jean, le chapitre 8, le verset 12. Jean 8, 12, e nou pou fer lalektir, ebien, si zot ena zot Labib, nou ava lir li. Zezi limem, vreman, li koze, limem li dir enn kiksoz lor limem. E sa kiksoz la ki nou pa'nn trouve, personn pa'nn kapav dir li dan sa glob ki apel later la. E nou pe trouv enn om ki'nn kapav vreman dir kelke soz ki vreman, nou, kan nou aksepte li, nou trouv so lefe, nou trouv vreman so realite dan nou lavi. Donk, partaz sa live la, ebien, partaz li, mem kan nou fini, zot kontign partaze, parski li enn bon parol pou ki bann dimoun kapav antann. Mo pe gagn boukou, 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 vreman bann bon retour. Ebien, anfin, li bizin koumsa parski bon parol, li fer bon kiksoz dan lavi bann dimoun. Ebien, mo telman pri avek bann personn ki zis apre live, mo pou dir zot, e zis apre live la, ebien, pa anvoy mwa okenn mesaz. E plito, kan nou pou koumans priye, ok, sa moman ki mo pou revinn ver zot la, enn deziem fwa la, epi lerla ki zot anvoy mwa, e boukou de reket de priyer, e mwa, mo krwar ki Die, li pou manifeste li pwisaman. Donk, nou lir Jean, le chapitre 8 et le verset 12. Jésus leur parla de nouveau et dit : « Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. » Zezi, li dir, « Momem lalimier dimond. » Zame nou tande sa, enn personn kapav dir sa. « Momem lalimier dimond, selwi ki pou swiv mwa, li pa pou mars dan leteneb, me li pou ena an li. » Pa kot li, pa devan li, me an limem, lalimier de lavi. Ebien, vreman, avan ki nou pou al pli lwin dan sa, e dan laparol de Die, avan ki nou pou al pli lwin, mo ti pou kontan vreman met li an trwa faz ki Zezi dir, mo pou donn zot so verse, right? Premierman, li dir, « Je suis la lumière du monde. » Li dir ki limem lalimier dimond. Dezieman, nou kapav get li dan Jean le chapitre 9 et le verset 5. Jean le chapitre 9 et le verset 5. « Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. » Donk, kan ou tann li koz koumsa, li dir, pandan ki mo dan lemond, momem lalimier dimond. Savedir pandan ki li ti dan lemond. Ki vedir, ena enn moman, li pa pou dan lemond. Alor, li dir, limem lalimier dimond. Deziem, nou trouve, li dir, pandan ki li dan lemond, li pou lalimier dimond. Epi li dir enn lot zafer, vreman, dan Matie, le chapitre 5, le verset 14. Get bien ki li dir. E sela li posib. Li dir, "Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée." Alelouya. Li dir, zot mem lalimier dimond. Enn lavil ki lor enn montagn pa kapav kasiet sa. Ok? Enn lavil ki lor enn montagn, nou pa pou kapav et kase. Alor, premierman, li dir, limem lalimier dimond. Apre, li dir, pandan ki li dan lemond la, limem lalimier dimond. Apre, li pou dir, "Vous êtes la lumière du monde." Twa, to et lalimier dimond. Ebien, to pou dir koumsa, "Me petet, paster, mwa, mo lalimier dimond." Abe ki Zezi pe gagne la? Ebien, ki li pe dir la? Mo pou explik twa diran se pasaz. Ebien, vreman, diran set predikasion, ki li pe rod dir par la? Kan to pou kapav et lalimier dimond? Me met dan zot panse touzour, mo rapel bien lontan, kan nou ti pe amenn bann flanbo, ebien, vreman, sa personn ki pena so dife la, mo pran enn flanbo, mo donn li dife. Li ena dife la, e li pe al donn bann lezot flanbo. Fini gagn ti limaz ki mo pe rod dir twa. Ki Zezi, li rod fer vreman, ki li vinn pou fer lor sa later la. Sertennman, li vinn ekler limanite. Poukwa? Parski li lalimier dimond. E pandan ki li ti dan lemond, li ti lalimier dimond, me pandan ki li ale, li les sa nou, li donn nou sa flanbo la pou kapav ale, al ekler, ebien, nou bann prosin. Al donn zot vreman sa flanbo la, donn zot sa lekleraz la, e pa oubliye, sa lekleraz la, se Zezi limem, piske limem lalimier dimond. Alelouya. Donk, nou pou gete vreman, e koman sa se pas, chers amis. E nou pou vreman pas enn bon moman, vreman, vreman. To pou santi vreman to lavi kouma pou eklere. E to pou arive konpran. E bann dimoun ki fer, zot pe mars an tatonan parski zot pa dan lalimier, zot pretann zot dan lalimier, me pena lalimier, parski lalimier li la pou eklere. Poukwa nou pa trouv dan lalimier? Parski vreman nou trouv dan marenwar. Parski vreman bann dimoun, ebien, ki trouve, nou pa kapav fer kouma dir bann dimoun ki pa trouve. Ebien, nou trouve vreman ki sa pa bon, sa pa bon. Ebien, vreman, si nou ti trouve vreman, nou pa ti pou vreman azir ainsi. Se enn aveg, Labib dir nou koumsa. Enn aveg ki kondir enn lot aveg, li tom dan presipis. Kan nou pa trouve vreman ena bann trou par devan, nou pou tom ladan. Me kan ena lalimier, nou pou eklere. Labib dir nou koumsa, nou pa kapav alim enn sandelie e nou met li anba latab. Ebien, nou bizin alim li, enn lalanp, nou met li lor latab pou ki nou tou, nou kapav eklere. Alelouya. Ebien, nou gete, right, dan sa mem verse la, li dir, "Momem lalimier dimond, selwi ki pou swiv mwa, li pa pou mars, ebien, dan leteneb, dan nwar, me li pou ena an li lalimier de lavi." Dan Zan le chapitre vreman 1er, le verset, hein, le 1er à 5, hein, Zan, Levanzil selon Zan, mo ti pou kontan lir sa ansam avek zot. Levanzil selon Zan, le chapitre 1er, le verset 1 à 5. Au commencement était la parole. Kan zot pou chek li dan zot Labib, zot pou trouve parol, li pa sipoze P kapital. Li sipoze petit let, parski li pa'nn koumans par laparol. Ok? Ebien, vreman, li dir o komansman, li O, A. Right? Ebien, li mete parol, se kapital. Ebien, vreman, li pou dir vreman enn plas ouswa vreman mem enn personn. Donk, li dir, o komansman, ti laparol. La parole était avec Dieu. Laparol, li ti avek Bondie. Et la parole était Dieu. E laparol, limem Bondie. Elle était au commencement avec Dieu. Li ti o komansman avek Bondie. Toutes choses ont été faites par elle. Tou kiksoz finn fer par laparol. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. E li pe repet mem kiksoz ki li pe rod dir. Tou seki finn fer, finn fer par laparol. Nanye, bann kiksoz ki existe la, pa'nn existe, kouma dir, san laparol. Inn existe par laparol. Alelouya. Li dir, en elle est la vie, en la parole ti lavi, e tann sa bien mintnan, et la vie était la lumière des hommes. En elle, en la parole, set parol ti ena lavi, e sa lavi la, ki ti ete, li ti lalimier dezom. Sa lavi la ki lalimier dezom. Right? Ki sorti de laparol. Laparol, vreman, parski Labib dir, ta parole est esprit et vie. Laparol ki e Zezi, li espri e vi. Ok, nou pe fini gagn li la. O komansman ti Zezi, parski li pe koze, ki sa laparol li pe koze la? Au commencement était Jésus. Alelouya. Zezi, li ti avek Die. Et la parole était Dieu. Laparol, samem Bondie. Zezi, limem Bondie. Elle était au commencement avec Dieu. O komansman, hein, li ti komansman avek Die. Et toutes choses ont été faites par elle. Tou kiksoz finn fer par Zezi, par laparol ki e Zezi. E nanye de seki finn fer, ki finn fer, ki pa finn fer, pa finn fer par, hein, seki vreman existe, ebien vreman, li pa existe par limem, li pa existe vreman, li pa existe san Zezi. Savedir, se par Zezi ki existe. Ok? Kiksoz li pa existe par limem, frer e ser. Nanye de seki finn fer, ebien, e se san Zezi, me avek Zezi. Ebien, li inportan ke nou kapav. Mintnan, nou ekout seki li dir konsernan sela. En elle était la vie. An Zezi ti lavi, e lavi, li lalimier dezom. Hein, li lalimier dezom. Alelouya. Lavi, li e lalimier dezom. Ebien, dan laparol, laparol se Zezi Kris. Ebien, Zezi Kris limem lalimier de tou bann dimoun. Akoz sa ki li pou dir, lao, dan Zan sapit 8, verse 12, « Je suis la lumière du monde. » Li revel li kom lalimier. Jésus est la lumière du monde. La lumière luit dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont point reçue. Lalimier, li briye dan teneb, e teneb pa gagn pran. E le teneb pa resi. Le teneb, ebien, vreman, pa kapav. Lalimier, parey kouma aswar, fer nwar, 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 nwar. Ok, normal. Enn aswar ki vreman nwar. E ou net alim enn lalimier, ankor nwar mem la. Me sa lalimier la, li finn pouse dan sa teneb la. Li briye, li pe briye dan sa teneb la. Teneb la pa resi. Teneb la pa gagn pran. Teneb la vreman li disparet. Lalimier li briye dan teneb. Sa teneb la li avanse. Poukwa? Parski lalimier li pli for ke le teneb. Lalimier li pli for ke le teneb. Ebien, mo pe vreman koz avek zot, ti vreman som, mo finn met enn lalimier vreman ki bat direkteman lor mo vizaz, lor mwa, mo kapav pe klere devan ou. E ou kapav pe trouv mwa. Si mo tegn sa bann lalimier la, kouma mo semiz ete la, koumsa mo pou ete. Ok, kouler la. E donk, chers amis, ebien, li inportan ki nou konpran lalimier. E set apremidi, li inportan ki to konpran lapwisans de lalimier. Lapwisans de lalimier. Nwar kouma kapav nwar, kouma ou tak, ou alim enn take, lalimier la, li alime, vreman, sa teneb la disparet. Dan ou prop lakaz, ou bizin lalimier, san kwa kas zenou, kas, sipa, hein, lipie, ebien, dan ou prop lakaz. Ebien, vreman bizin sa lalimier la. Lezom lor later, chers amis, pe mars an tatonan. Lezom lor later pe, kouma dir, tatonn, tatone, pe kogne, pardon, pe tonbe. Lor sa later la, nou pa kone kouma bann dimoun, zot pe amenn zot lavi. Zot pe mars dan nwarte. Zot pe mars vreman, zot mem zot pa pe kone, zot pa pe sir zot mem. An tatonan, vedir zot pe tat-tate, zot pe marse. Nou trouve kouma enn aveg, kouma ete dan gran lizour, me li aveg, li trouv partou nwar. Ebien, li tat-tate. Lezom spiritielman, zot koumsa dan lemond. Poukwa? Parski zot pa eklere. Ebien, vreman, li inportan. Se pou sela mo dir vreman. Vreman, li koumsa dan lemond. Ebien, parski lalimier pa pe ekler zot. Chers amis, Labib dir koumsa, lalimier lwi dan leteneb, lalimier briye dan leteneb. E leteneb, eskiz mwa, mo pe pran servi sa bann mo la. Leteneb pa gagn pran. Leteneb pa resi. Leteneb pa kapav fer so laparision. Poukwa? Parski lalimier li pli for ki leteneb. Lalimier, so pwisans, li pli for ki leteneb. Lalimier, kot li vini, li pous leteneb. Kot lalimier li avanse, ena bann plas, kot ou ale, ou trouv bann fok vreman koum sela, e ou trouve, petet koum sela, ou trouve vreman la kot lalimier ete, li fer koumsa, ou trouv sa, zis sa kote la, kot li finn brake, kot li pe tape, sa kote la, ou trouv so form tou. Parski la, se teritwar lalimier. La kot li pe donn vreman so zafer la. Right? Kot li pe donn so klarte la. Kot li pe donn so pwisans la. La ki pou eklere. Chers amis, ebien, ki parti de to lavi to eklere? Ebien, kouma to pe viv to lavi? Petet to lavi, enn sertenn letan kot to pe trouv, kot to finn gagn enn sertenn rankont, kot to finn pran enn sertenn desizion, to trouv twa pe bat dan nwar. E to pa kone, seki tris, to pa kone kouma sorti ladan. Azordi, mo le anons twa ke Zezi Kris, li kapav vinn to lalimier. Kan to resevwar lalimier odedan de twa, ebien vreman, li kapav ekler to lavi. Morisien ena enn zoli ti expresion. E pa gagn lizour, do. Pa pe gagn lizour. Ena enn dir mwa, paster, pa napa lizour. Napa lizour. Abe normal napa lizour, do. Kifer? Parski vreman, lalimier li pa an nou. Lalanp la, li alime, me li anba latab. Sandelie la, li anba latab. Sipoze lor latab. Pa met Zezi dan kwin, dan kwin, pe kasiet li, pe sa, ouswa kan bizin, lerla ki pe, non. Les li ekler twa partou. Li finn prezant li kom vreman laparol. Ena enn verse ki dir, dans le psaume 119 et le verset 5, 105, pardon. Le psaume 119 et le verset 105, li dir, ta parole est une lampe à mes pieds et une, li dir, eskiz mwa, li pou dir, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. To parol, li enn lalimier la a mo lipie. Savedir mo lipie pe eklere. Li amenn mwa. E kan mo ariv lor mo santie, li dir, li enn lalimier lor mo santie. Poukwa? Lor santie la, bizin ena lekleraz. Laparol, li enn lalanp a nou lipie e enn lalimier lor nou santie. Eski to santie li eklere? Eski to santie vreman to pe gagn lizour dan to travay? To pe gagn lizour dan to teritwar, chers amis? Si vreman li pa tel est le cas, les mo dir twa, zordi laparol li pe prese. Levanzil vreman de Zezi Kris li pe prese, chers amis. Ebien, vreman, ki set parol li trouv laplas dan to lavi, dan to leker. Alelouya. An parlan de sa, vreman, mo pe pans enn personn. E mo deklare ki sa personn la, li et beni, li avek so fami. Ebien, mo pa bizin dir so nom, vreman. Ki Bondie kapav ekler li e aport vreman lalimier, vreman, lor tou so domenn, kelkeswa lor so minister, lor vreman so fami, lor so lavi, vreman, ebien, lor so lavenir. Alelouya, Bondie li beni sa personn la. Gloire à Dieu. Ebien, vreman, chers amis, li inportan. Donk, lor nou santie, nou trouv enn lalimier. Ebien, defwa dir, sa travay la pa gagn lizour, dir ou paster. Abe zordi, tou lekleraz ki pou ena, tou far ki pou ena, kouma la, tou fok ki pou ena, hein, bann, ebien, pou tap lor twa. Donk, vreman, lalimier de Zezi, li pli for ki tou bann lalimier. Ebien, Labib dir nou koumsa, la lumière luit dans les ténèbres, et les ténèbres ne l'ont point reçu. Ne l'ont point reçu. Right? Pa kapav. Samem sa mo pa gagn pran la. Alelouya. Kontan servi bann expresion, parski nou konpran ki pe rod dir atraver sa. Alelouya. Ebien, vreman, li dir, "Je suis la lumière du monde." Hein? Li dir, et maintenant, dans Jean le chapitre 12, le verset 46, Jésus li prezant li, hein, la, le verset 9, avan li pou dir, chapitre 9, verset 5, pardon, excuse-moi, e mo fini sit sa verse la, mo resit li ankor. "Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde." Pandan ki li ti dan lemond la, li ti pe marse, parski li pou dir dan Jean le chapitre 1er mem, ebien, li dir, "Au commencement était la parole." Li dir koumsa apre, ebien, "La parole a été faite chair." Zezi, li ti lao, dan laser kouma nou, enn lekor kouma nou, ebien, li finn mars parmi lezom, li finn fer mirak parmi lezom, ebien, vreman, li finn viv parmi nou, parmi lezom. La parole a été faite chair. Donk, kan li pe koz sa laparol la, li pe koz Zezi Kri. Akoz sa, li ti ekrir an P kapital laba. Ok? Donk, li bon ki nou konpran sela. Laparol ti avek Die, laparol limem Die, li desann, li viv parmi lezom. Li manifeste bann mirak, bann prodiz, li opere. Alelouya. Telman merveye sa, Zezi la. Ebien, vreman, li dir osi dan Jean le chapitre 12, le verset 46, "Je suis venu comme une lumière dans le monde, afin que quiconque croit en moi ne demeure pas dans les ténèbres." Jean, le chapitre 12 et le verset 46. Li dir, "Mo finn vinn kouma enn lalimier dan sa lemond la, afin ki ninport kisannla ki krwar dan mwa, krwar an mwa, e zot pa pou demer dan leteneb." N'est-ce pas merveilleux? Mo finn vinn kouma enn lalimier. Pourkwa? Labib dir nou koumsa ki lemond an antie, li tenebre e li sou lapwisans di mal, sou lapwisans di teneb, lemond an antie. Akoz sa ki dimoun dir, ebien, Satan, lediab, li exos pli vit lapriyer. Ebien, anfin, antouka, mwa, mo pa dan sa bann zafer la. Mwa, kan mo adres mwa devan mo Bondie, mo invok mo Bondie, Labib dir so zorey, li pa tro dir pou nou antann. E so lame, li pa tro kourt pou sove. Me vreman, si ou lwin avek li, pa kone mem si li pou vreman vinn ziska ou pou kapav ekout ou. Parski li dir, se so nou pese ki met enn separasion ant nou avek li. Chers amis, e li inportan ki nou kapav konpran sela. Alelouya. E Labib dir nou koumsa ke bann verse vreman extraordiner, mo ankor pe reflesir lor bann verse la. Vreman, li finn vinn dan lemond antan ke lalimier, chers amis. Li finn vini parski lemond, hein, li dir, cette lumière était la véritable lumière, vraiment, qui, en venant dans le monde, éclaire tout homme. Dans Jean, le chapitre 1er et le verset 9. Cette lumière, vraiment, li finn vini. E avan sela, li dir vreman ke Zezi, li finn vini, alelouya, kom enn lalimier dan lemond, afin ki bann dimoun kapav krwar an li e zot pa demer dan leteneb. Epi li pou dir ki set limier li finn vini vreman pou kapav ekler. Alelouya. Cette lumière, dans Jean chapitre 1er, le verset 9, cette lumière était la véritable lumière qui, en venant dans le monde, éclaire tout homme. Tann sa bann bonn nouvel la. Enn kout vreman, mo resanti kelke soz bien for. Ebien, mo dir zot, mo remersie Bondie parski li ekler mwa lor la. Mo mama, mo papa, oh, ki dimoun pe rode? Lasolision, li la. Zezi Kris inn vini kom lalimier. To pou kontign dan leteneb? Konbien letan, dir mwa, dir mwa enn kout oumem, konbien letan sa fwaye la pou dan nwar koumsa? Konbien letan sa lavi la pou dan nwar? Eski zame ou'nn tann parl de Zezi Kris, ki le Sauveur du monde? Jésus-Christ, c'est le Sauveur du monde. Jésus-Christ est la lumière du monde. Li pe prezant li kom lalimier du monde. Pourquoi li prezant li kom lalimier du monde? Parski li trouve ke lemond li tenebre. Lemond, zot dan leteneb. Zot pe mars an tatonan. Akoz sa ki li'nn trouve ki bizin lalimier, lalimier du monde. Li finn vini an etan lalimier, pou ki dimoun kapav krwar an li e zot demer dan lalimier. Zot kit zot teneb. Tou sa bann verse la, ebien, ena enn lekip ki mo telman apresie, ki pe amenn sela, kelkeswa li an angle, kelkeswa an franse. Petet ki vreman, dorenavan, nou pou fer nou bann, ebien, linvitasion an angle, tape, les tou sa bann dimoun dan sa glob ki apel later la, konn inpe labonn nouvel. Resevwar inpe labonn nouvel. E sirtou, set veritab levanzil de Zezi Kris. Set veritab levanzil kot ou pou trouve mem tou lexanp, pran ladan mem. Alelouya. Ou pa pou et divage, ou pa pou et, kouma dir, hein, ou la, pa kone kote, non, ou pou ladan mem. Nou pe koz de lalimier, nou res vreman lor la, pou kapav konpran bien. Kan ou pe sorti la, ou pe ale la, ou'nn eklere. Ou ek so lapriyer, tou pou gagne vreman, pou pas ou dan enn bin lalimier. Alelouya. Parski tou bann teneb ki dan ou bizin disparet zordi. Alelouya. Zordi to bizin, bann la dir sime lalimier. Zordi to pou konn veritableman ki apel sime lalimier. Jésus-Christ est le chemin de la lumière, parski li dir, « Je suis la lumière du monde. » Alelouya. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Alelouya. Eh bien, Dieu est la lumière. Dans Jean chapitre 1er, le verset 5, li pou dir, « La bonne nouvelle que nous avons apprise de lui et que nous avons annoncée, c'est que Dieu est lumière. » Alelouya. Alor, kot pou al rod sa? Dieu est lumière. Dieu est lumière. Dieu est lumière. Alelouya. To anvi eklere? Dieu est lumière. To anvi vreman to lavi korek, to kone kot to pe ale? Zezi dir, « Je suis la lumière du monde. » Dieu est lumière, Jésus est Dieu. Alelouya. Jésus est la lumière du monde. Alelouya. Sa lafwa la, seki kan mem to pe dir to lavi tigit koumsa, mo pena mo ti lagrin moutar dan mwa la, right? Anfin, ena bizin rod li la. E sa ti vreman lagrin moutar, sa ti lafwa ki to pe dir la. Mwa osi mo lagrin moutar partou, mo kontan mo lagrin moutar. Vwala. Right? Sa ti lafwa ki to dir to ena la. Right? To trouv li la. Trouv li la? Si wi, dir wi. Right? Trouv li la, ena de ladan. Korek? Ebien, sa ti To pe dir sa ti lafwa la, kot pou kapav tir mwa ladan? Sa ti lafwa ki to ena la, li bon, to ena li koumsa. Dan sa gran parol ki nou pe anonse la, si premie fwa to pe ekout li zordi, al dan vreman mo post, ris tou sa bann bonn nouvel la, sa bann parol la. Ou ava vinn dir mwa si pa lafwa pa grandi. Poukwa mo dir ou sa? Depi boukou bann personn pe ekout set bonn nouvel, mo pa pe ses pou antann bann temwagnaz, bann bonn nouvel. Bonn nouvel an twa, li pou manifeste labonn nouvel. Savedir, arete plengne, kamarad. Arete plengne. Zezi inn ekler to lavi. Zezi finn ekler to semin. Poukwa li kapav? Be lalimier inn fer pou eklere, papa. Lalimier, li ekler limanite. Mo pe koz Zezi Kris. Sa lalimier, li vinn dan lemond pou ki li ekler lemond. Me vreman, seki pou aksepte, taler nou pou get enn kout, ser zami. Mo kontigne. Alor nou gete, taler la, li ti dir, "Je suis la lumière du monde." Apre li dir, "Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde." Apre li pe dir mintnan, dan Matthieu, le chapitre 5, le verset 14, "Vous êtes la lumière du monde, une ville située sur une montagne ne peut être cachée." Mintnan, li pe dir zot lalimier dimond. Poukwa? Kan vreman enn plas lalimier finn vini, par exanp, vreman dan sa ver la, ena delo, me si ti ena enn labouzi ouswa enn lalimier, mo pa kone, ladan, parski ena pil, sipa ki zafer met ladan, mo pou pran sa ver la, mo pou al partou, mo kapav al eklere partou. Mo kapav marse, se enn lalimier for ki ladan partou. Parski lalimier la inn dan sa ver la. Se akoz sa ki li dir, "Vous êtes la lumière du monde." Parski boukou de milie personn ki finn resevwar Zezi Kris, so lavi eklere, akoz sa ki li dir, "Vous êtes la lumière du monde." Ki bizin al ekler, bann la pe dir al ekler lalimier to prosin, ok? Ki kapav al ekler lezin lezot. Parski mo ena Zezi an mwa, mo al ekler lezin lezot. Mo al partaz sa Zezi ki lalimier la. Koumadir mo pe donn. Oh, ditou, mo pe servi lexanp, hein, sorry. Bon, labouzi sa, right? Mo pe alime. Pran pou twa, dan to lalanp. Mo touse, partou pe alime. Parski kifer? Momem mo lalimier. Mo ena lalimier an mwa. Mo kapav ekler lezot. E set apremidi, selwi ki pe resevwar set parol, to resevwar li dan to leker. Set parol, se Die limem. Set parol, li pou amenn lalimier an twa. Set parol ki lalimier dezom. Set parol ki lalimier e li lavi pou lezom. Li amenn lavi. Bann la dir lalimier se lenerzi. Ou amenn kiksoz dan ou. Ebien, ziska kan to pou dan nwarte twa, hein? Ziska kan vreman to pou viv koumsa? E dan tou bon leker ki to ena, to pe anvi sorti ladan. To pe dir lezot, lezot pli met twa dan leteneb ankor. Pli koul twa. Al get sa laba. Mo konn lot la, li pa pran ser, mwa. Lot la, li pran zis 5000 roupi, pa ser sa. 5000 roupi pa ser dan lepok la. Right? Sa lot la, non, be li 3000 roupi, hein. Lot la, 10 000 roupi. Kot ou pe ale ek ou larzan, ramas ou larzan, aste vreman inpe fortifian, parski ou'nn bien pas dan bann moman difisil. Bwar, fortifie ou. Zezi, li'nn amenn gratwitman so lalimier e pou met li dan to lavi. Ou dir mwa li'nn ale, be mwa mo la mem. Tou seki finn resevwar set limier, li pe eklere. Nou kapav ekler. Rod enn personn ki anons Levanzil. Rod enn personn vreman ki anons vreman Levanzil. Rod enn personn vreman ki so lavi li reflekte Kris. Set limier, set glwar pe reflekte lor li, lor li. Ou trouv enn sanzman, ena Zezi Kris. Ale, li pou kominik ou set limier. Alelouya. Mersi, Segner Zezi. Alelouya. Boukou bann dimoun pou eklere zordi. Alelouya. Bon, mo bizin fer enn tipe vit, zot eskiz mwa. Donk, zot, zot lalimier dimond. Me li pou dir enn zafer. Alelouya. Matthieu, le chapitre 5, le verset 16, li pou dir, que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Li dir, ki ou lalimier, li kapav briye devan lezom. Li briye devan lezom. Sa mo ti bizin la boukou bann dimoun. Be bann dimoun la, seki eklere, fode pa kouma kasiet anba latab, kouma dir, lalimier pa kapav anba latab, bizin lor latab. Ay, tou dimoun trouve, ok? Ebien, mo pe dir ki bann personn ki lalimier inn tegn, repran ki arive. Lalimier bizin flanbe, bizin flanm lavi lezin lezot, parski dimoun dan problem, dimoun dan difikilte, dimoun pe serse, dimoun pe depans kas pou nanye. E an depansan vreman, lennmi pe fini zot larzan. E ena sertin lot kote la, zot pe abize, hein. Trouv li dan problem. Pa pou gete si pa tou kas inn fini, li dir, vann sa, vann sa, vann sa. Ou pe konpran? Kone ki fer mo pe dir sa? E tousala, nou'nn viv sa. Nou'nn viv tousala, dezane nou'nn viv tousala. Akoz sa ki mo anons Levanzil avek enn plenn konviksion. E mo konn mo size, mo kone ki mo pe dir. Ou kapav vini, vinn devir mwa lot sort kalite kiksoz. Ou pa pou kapav kouyonn sa lizie la e kouyonn sa zorey la. Sa, ou pa pou kapav. Seki mo'nn trouve divan mo lizie, seki mo finn temwin, akoz sa, mo kapav koz li ouvertman e de tou mo leker. E osi lontan ki mo pou koze, mo pou trouv kiksoz, parski dezane ki mo pe aport set parol, mo pa finn desi. Sela mo ankouraz vreman cet après-midi pour vous parler, pour vous prêcher vraiment. E sa mo ankouraz vreman pou kapav donn twa set parol, pou tir twa dan le tenèb, pou amenn twa à la lumière de Dieu. Alelouya. E pou fer to lavi eklere, apre ki to lavi eklere, to pou al ekler lavi lezin lezot. Se sa enn disip. Alelouya. Pa eklere, apre kasiet anba latab. Tou bann kretien, vreman, aret kasiet anba latab. Aret kasiet vreman kouma Nikodem, pou vinn get Zezi vreman aswar. Non. Lespri Nikodem, nou pa le. Alelouya. Ebien, vreman, nou le ki bann personn leve. Ki inn investi dan twa? Ki to om de Die inn investi dan twa? Ki le Sintespri vreman inn mete dan twa? Alor, met to lalimier, to sandelie lor latab. Swa enn bonn nouvel pou lezin lezot e anons labonn nouvel. Ok? Kan boukou krwar, fer krwar ki nou pa anons Zezi Kris, ebien nou pa anons labonn nouvel, nou pa dir ki Zezi ete, ebien les mo dir, li pa pou fini bann azan vreman pou dir lekontrer. Touletan mo finn anons labonn nouvel, touletan mo finn parl ki Zezi ete, ebien, c'est dans le calme et la confiance que sera votre force. Et il y a un temps pour toutes choses, chers amis. Il y a un temps pour cette bonne nouvelle, pou kapav anonse toulezour comme cela. E pou gagn toulezour boukou vreman de retour. Laglwar pou Bondie. Tou laglwar pou Lesegner. Nou pe ogmant ankor nou bann lekip pou kapav travay, pou kapav fer met debout levanzil de Zezi Kris. E mo le presiz bien, set veritab evanzil de Zezi Kris, dan la sinplisite, me avek tou so pwisans. Alelouya. Parey kouma bann dimoun pe geri, dimoun pe libere, paster, zame mo ti koumsa. Depi mo pe ekout sa parol la, extraordiner. Oh, misie, vreman, pa kone ki pe ariv mwa. Mo dir, madam, mo kone ki pe arive. Misie, mo kone ki pe arive. E Lesintespri pe fer travay dan ou lavi. Die pe tous ou mintnan. Ou pou sanze, ou pou ale koumsa. Alelouya. Poukwa? Lalimier li pe rantre. Lalimier li pe rantre. Toulezour, lalimier li pe rantre. Lalimier li pe rantre. To pou ouver to leker, lalimier li pe rantre. To pou ouver to lespri, to pe resevwar, lalimier li pe rantre. Oh, lalimier li pe rant dan to lavi. Li pe ekler to lavi. Se pou sela enn gran sanzman. Pa kas latet ki pou ariv twa apre. Aujourd'hui, c'est le jour de grâce. Aujourd'hui, c'est le jour de salut. Aujourd'hui, si to antann lavwa de Die, laparol Bondie, pa andirsi to leker. Alelouya. Die, li pre pou twa. Ki to lalimier, li briye devan lezom. Tire, sorti anba latab. Sorti anba lili, sipa kot sa. Aret kasiet, kasiet. Ouswa sorti anba bann lame seki pe kasiet twa. Hein, kasiet lalimier, kasiet lalimier. Pa kasiet lalimier, papa. Oh, les zot eklere. Alelouya. Bizin vreman enn lalimier, enn revey dan sa lil Moris la. Alelouya. Ebien, inn ariv ler. Inn ariv ler e inn ariv ler. Alelouya. Ebien, nou kontigne. Ah, ena enn zoli ti parol pou bann seki pe kasiet lalimier. Right? Lik 11, 35, li dir, "Prends donc garde que la lumière qui est en toi ne soit ténèbres." Me kouma lalimier kapav vinn teneb? Lalimier ki est en toi, li vinn teneb. Ki pe rod dir? Kan lalimier kapav vinn teneb? Be fode lalimier la inn tengn. Eski to lalimier inn tengn? Eski, chers amis, vreman? Mo le dir twa, parski fode pran konsians. Boukou bizin set limier, bizin set ekleraz ki sorti de twa. Vous êtes la lumière du monde. Eh bien, que votre lumière luise parmi les hommes, au milieu des hommes. Vreman, e li dir osi devan lezom. Alor, li inportan. Enn ti lansegnman pe bate par deryer tou la. Alor, enn ti revey pou twa. Al travay lor sa revey la. Mo pa tro, kouma dir, bann personn ki, kouma dir, lalimier tengn. Jésus est la lumière. Konbien Zezi li pre avek twa? Konbien Zezi li dan twa? Ou si li pa dan twa, ki dan twa? E ou kone, boukou bann personn ki li pa dan bann personn. Kouma, ki pe arive? E alor, se letan. Si to pena li, resevwar li. Si to pena li, mwa nonpli mo pa kondann twa. Mo pe zis ankouraz twa. Napa anba latab. Vinn lor latab. Pou kapav ekler lezin lezot. Alelouya. Ebien, mo refer twa chek sa verse la enn kout, fer twa mazinn sa verse la, chers amis, ki li dir, Luc 11, 35, "Prends donc garde que la lumière qui est en toi ne soit ténèbres." Alelouya. Donk, mersi Zezi. Sa li inportan. Li inportan e li inportan. Ok? Ebien, vreman, ena bann personn dir, "Be, mo dan lalimier." Be nou pou chek enn kout. Si pa to deza dan lalimier, ou sa bann personn ki ti dan lalimier, ki ti deza dan lalimier, Kris deza ar li, ebien, vreman, chek enn kout, si pa lalimier la ankor la. Nou get enn kout. Nou fer sa chek la dan 1 Jean, le chapitre 2, le verset 9 et 10. 9 à 10. Right? 9 et 10. 1 Jean, le chapitre 2, 9, 10, li dir, "Celui qui dit qu'il est dans la lumière et qu'il hait son frère est encore dans les ténèbres." Wow! Pa kapav kontigne la, bizin explike la. Li dir, seki pe dir ki li dan lalimier e ki li ayir son frer, son frer, so pa ki zafer, konpran? Li ayir. Li dir, li ankor dan leteneb. Alor, si nou pe ayir nou frer, nou ankor dan leteneb. Ou trouv li dan lalimier? Vwala, vwala. Sa bann personn ki siper pe travay la, zot pa kit mwa enn pous, papa o. Mersi pou zot swivi. Die beni zot. Die beni zot fami. Die beni zot. Alelouya. Mo demann tou bann dimoun, vreman, zot fer sa la pou tou. Priye pou sa bann dimoun ki par deryer. Zot pe kapav ekout li bien. Ena enn dimoun, ena enn, mo pa kone, mo panse ena enn presion lor zot pou fer sa. Priye pou zot. Die donn zot lasazes. Die donn zot koumsa vit gagn bann stratezi, vit kapav fer sa bann zafer la. Ebien, vreman, li inportan. Li inportan, zot gagn nou lapriyer. Mo pe al termine, chers amis. Donk, li dir, "Celui qui aime son frère demeure dans la lumière, et aucune occasion de chute n'est en lui." Celui qui kontan so frer, li dan lalimier. E okenn okazion de chute, okazion de chute ve dir enn lokazion pou li chite, enn moman ki li vreman tonbe, parski li pe dan lamour. Parski si li pe koz, vreman, ki kontan, selwi ki em. Ok? Se lamour. Lamour, li pou protez ou. Labib dir koumsa, seki kontan inpe bann destriksion lamour la, ala enn tipe li la. Right? Lamour, li pasian. Lamour, li plin de bonte. L'amour ne fait point de mal. L'amour ne s'irrite point. L'amour ne se vante point. Lamour, li pa pans ki so kamarad li fer dimal. Non, l'amour ne fait point de mal. Ebien, lamour, li exkiz tou, e lamour, li krwar tou. Vwala enn tipe, right, to pou trouv sela dan Korintien. E donk, vwala, chers amis, e pou termine, right, anfin, preske termine, e nou trouve lalimier li vini dan lemond. Pou ena enn zizman dan lemond. Nou get ki sa zizman la. La, ou bizin bien fer bien atansion. Jean, le chapitre 3, le verset 19. Et ce jugement, c'est que la lumière étant venue dans le monde, les hommes ont préféré les ténèbres à la lumière parce que leurs œuvres étaient mauvaises. Sa mo pe dir ou, kan mo pe lir sa la, enn zoli zafer mo ena pou dir ou ladan. Ok? Sitan dimoun, bann travay ki pe fer la, bann move travay ki pe fer, ki gouvernman pe bizin gagn problem, ki lapolis pe bizin gagn problem. Antouka, bann move travay ki zot pe fer la, chers amis, sitan travay la move, Labib dir nou koumsa, pou ena enn zizman, e ke se zizman, lalimier fini vinn dan lemond. Koumsi fini vini, fini ale tou. E lezom finn prefer le teneb ki lalimier. Ou trouv sa la? Ou kapav dir Die pa bon? Kot sa bann personn ki dir koumsa, kot Bondie ete, kot to Bondie, kot sa, li la? Bondie la, li la, li vini, li vinn vizit twa tou. Lalimier la, li rod pou ekler twa tou, rod dan to lavi. Ebien, to prefer, sitan to bizi twa, ek boukou kiksoz ki vreman pa sipoze fer, boukou bann panse ki to pa sipoze panse, boukou bann move kiksoz vreman ki to finn atir dan to lavi. Lalimier vini, to ankor okipe ek sa bann kiksoz la. Samem ki toultan mo pe panse, mo pe dir mem bann dimoun. Vreman, bann dimoun ki dir mo okipe, mo okipe, pa gagn letan pran kont Bondie. Mwa, mo pe dir twa pran kont. Bann dimoun ki dir koumsa, vreman pa gagn letan Bondie. Mwa, mo pe dir twa pran kont. Pa gagn letan pran kont Bondie. Mo pou dir twa pran kont. Ki pou pran kont, misie? Ki ou pe rod dir la? Mo pe rod dir ou, silvouple, ki kan Zezi vini, sa bann dimoun ki toultan okipe, okipe, okipe sa. Zezi vini isi, li pa pe kone mem li. Li ankor dan so bann zafer. Ala, bann la pe dir, "Ebe, Zezi pe vini, ta, ou kone pa, li pa pou koumsa." Parski tou ley pou trouv li, e Labib dir, "Tout ley le verront", nou pou anleve avek Lesegner dan lezer, me enn fason mo pe pran la, mo pe pran, ebien, sa parkour ki lemond inn pran la, sa fason ki lemond pe ale la. Pa gagn letan, pa gagn letan get Bondie, pa gagn, apre, pa gete sa, e pli tar, non, me pli tar sera tro tar, to pa ti kone, an. Li inportan, pa servi ki fer ou pe dir li koumsa zordi. Kone, enn moman mo resanti pou koz langaz sa bann dimoun la. Parski Labib dir, ebien, lapot Pol, parmi bann Zwif, li ti Zwif, parmi bann lot kalite, li ti enn lot kalite, parmi bann lot kalite, li ti enn lot kalite. Me zordi, mo pe anvi enn kalite. Zot pe konpran? Parski mo krwar ki ena enn bann kalite personn ki zot dan sa fason la, e bizin vinn dan sa fason la avek zot. Pa gagn letan. Je suis trop occupé là. Ki Die, ki Die? Pli tar nou pou kone. Pli tar nou pou kone vreman. Die, li res Die. E mo pe koz mem bann personn ki pa krwar. E mo pou dir twa, to krwar, to pa krwar, to bizin krwar sa zour la. Otan de Noe ti parey, ti bizin krwar apre. Tro tar apre. E normal, vreman, ou pou trouve dan laparol Bondie, ki li dir dan set parol ke pou ena enn zizman, e se zizman, se ke la lumière étant venue dans le monde, les hommes ont préféré les ténèbres à la lumière. Li finn vinn dan lemond parmi lezom la, pou vinn ekler dimoun, dimoun finn prefer zot teneb ki lalimier. Alor, kouma ou pou al ena enn zizman? Me ena enn bonn nouvel pou twa. Mo terminn lor la. Apre, mo pou koupe. Apre, dan 5 minit ou 5, 6, 7, 8 minit, tou depan, right? E mo pou revini pou lapriyer. Parski si to dan teneb, li pa pou bon. Parski dan teneb, boukou kiksoz arive sa. Boukou kogne, boukou dimal arive sa. E ena enn bonn nouvel kanmem. Zezi Kris, li vini kom lalimier dimond. E to kapav esap a set vreman kondanasion, a set zizman. Dan Romin sapit 8, verse 1er, li pou dir, pena okenn kondanasion pou seki son an Zezi Kris. Pou ke sa bann personn ki ouver so leker finn resevwar Zezi Kris, ki finn resevwar, an dot mo, lalimier. Parski Zezi dir, "Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas jamais dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie." Amen. Alelouya. Chers amis, pou termine, mo le dir twa, poukwa, hein, ena lalimier kot twa, kifer to bizin rod kiksoz dan nwar? Kifer vreman to les to zanfan dan nwar, chers amis? Poukwa vreman to le travay dan nwar, ena lalimier kot twa? Mo dir, non, me non, misie, toultan kan mo rant dan mo lasam, non, mo alim mo lalimier. Abe, sa mo pou dir twa zordi. Zezi Kris se lalimier dimond. Kifer to bizin dir to pena sa, ebien to pa kone kifer sa koumsa, kifer mo garson koumsa, kifer mo tifi koumsa, kifer mama koumsa, kifer papa koumsa, kifer lot koumsa, kifer lot koumsa. Lalimier pena, mama. Pena lalimier. Zezi e lalimier. Kan Zezi li la, to pou eklere. To lavi pou eklere. Zezi e lalimier dimond. Resevwar Zezi. E avan ki mo pou rant dan bann lapriyer, nou pou ena nou moman de priyer, parey kouma yer ti ena. Nou pa pou fer li toulezour, me pwiske nou dan set moman de konsekrasion, nou pe etablir boukou bann kiksoz, pardon, e nou le priye pou twa. Me avan sa bann lapriyer la, mo ti a kontan fer twa fer enn lapriyer de repantans. Ok? Ebien, san exiz twa, san ki mo obliz twa, mo pe zis demann twa. Eskiz mwa, hein. Donk, met lame lor to leker, petet to pou met lame gos lor to leker, ou drwat, pena problem. Ebien, enn lame to lev o siel, fer sa lapriyer de repantans la. Dir ansam avek mwa, Papa Selest, dan le nom de Jésus-Christ, mo vinn ver twa tel ki mo ete, e par to Sintespri azir mintnan dan mo lavi. Segner Zezi, mo finn antann to parol, e to parol li laverite. Mo pa le kontigne viv dan leteneb, me mo le viv dan lalimier, mo le mars dan lalimier, e mo dezir ki lalimier li an mwa. Segner, mo le aksepte twa kom mo Segner e Sover personel, e mo le renons tou bann zev de teneb, tou bann move kiksoz ki momem mo finn amenn dan mo lavi. Segner, pardonn mwa pou sela. Mo repanti de tout mal, de tou pese ki mo'nn kapav fer, mo'nn komet, tou dezobeisans de mo lavi, dezobeisans a twa. Segner, mo demann twa pou pardonn mwa. Pardonn mwa, Segner. Segner, mo repanti de tou seki mo finn fer. E mo tourn mwa ver twa, Segner Zezi Kris de Nazaret. Mo demann twa le pardon de mo pese. E mo invit twa dan mo leker. Vinn ekler mo lavi avek to lalimier, Segner, to mem lalimier. Segner, mo deklare ki mo pa pou parey. Segner, mo krwar to parol dir, tou seki finn krwar, tou seki finn resevwar twa, to'nn donn li pouvwar pou vinn to zanfan. Donk, mo finn krwar twa, mo finn aksepte twa dan mo lavi. Dezorme, mo to zanfan e mo enn eritie di rwayom de Die. Mersi, Segner Zezi, pou to lintervansion dan mo lavi. Mo remersi twa. Mersi pou to lalimier ki ekler mwa. To an mwa, Segner, lalimier pou ekler mwa. Mo rann twa gras, Segner. Mo beni ton nom. Amen. Chers amis, voilà, dans toute simplicité, si to finn fer sinserman set priyer, le Seigneur Jésus, li ena so plas dan to lavi. Enn verse mo sit avek twa, li dir, "Vwasi mo tenir mwa devan to laport." Dan Apokalips, li dir sela. "E mo frap laport de to leker. Si kelkenn i antann mo lavwa, li ouver so laport, laport de to leker, mo pou vinn se li, mo pou rantre, mo pou soup avek li, e li avek mwa." Chers amis, Jésus est la lumière du monde. Mo pa konn le mwayin ki mo ti pou kapav fer, pou kapav fer twa pa aksepte mwa, non. Pa aksepte mo panse, non. Pa aksepte seki dan mo latet, non. Me aksepte le Sauveur du monde et la lumière du monde, qui est Jésus-Christ de Nazareth. Ki to lakaz li ranpli de limier. Ki to lavi enn lavi eklere. E tou lezafer, le biznes, ena lalimier. Parski nou konn dir kan nou al enn plas, ena enn lourder la. Oh, enn lie ki pa korek. Be enn lie ki pa korek, kouma pou ena progre? Kouma pou ena profi? Kouma pou ena benediksion? Non. Kan Zezi finn rant dan lakaz de Zase, lalimier, le sali finn rantre. Li finn sanze. E azordi, li kapav to tour. Ki Lesegner li beni twa. Mo pou terminn la azordi. E dan sa live la, levanzelizasion, dan enn 5 a 10 minit, nou repran. To kapav gagn lokazion pou kapav prepar to lapriyer. Me kan to pe anvway sa, anvway li avek lasirans ki kan mwa avek boukou bann personn ki la pou priye pou twa, krwar ki to pou trouv enn gran kiksoz, kouma boukou pe trouv li. Dieu li beni twa, chers amis. Lagras Bondie li dan to lavi. Au revoir, à tout à l'heure et à demain pour un autre live. Alléluia.